Hello my friends, bonjour les amis, bienvenue dans 30 jours de créativité, jour 2. Welcome in 30 days of creativity, day 2. So we have a tracker here and it's a tracker for 2 persons. Here is mine and here is Antoine's one. Voilà, ici on a le tracker, nous avons déjà fait le premier jour de créativité. À gauche c'est moi, à droite c'est mon fils Antoine, parce qu'Antoine a déjà commencé à travailler dans ce livre. Antoine has already begun to work in this book. So this is my day 1, you can find the video in the description box. Voilà, ça c'est mon jour 1. Vous pouvez trouver la vidéo dans la boîte de description. Ici on a le jour 1 d'Antoine. Vous voyez, il y avait juste des pots comme ça. Il a ajouté les étagères, les champignons, le cactus, les chênes. Magnifique travail pour son premier jour de créativité. Et aujourd'hui, nous allons travailler sur ce pot-ci. So today, we are going to work on this pot of flower. So here is Antoine's work for his first day of creativity. And today, we are going to work on this page. Let's begin. Évidemment, on commence par protéger les 2 pages arrière avec une feuille blanche. We begin by protecting the 2 back pages with a white sheet of paper. Et ensuite, je vais commencer à dessiner une plante dans ce pot. And then I'm going to begin by drawing a plant in this pot. Alors, d'abord, je dessine les feuilles. J'en mets quelques-unes des grandes. So first, I'm drawing some leaves. I add a few big ones. J'en mets quelques-unes comme ça. On peut en faire passer une au-dessus du pot. On effacera le trait noir avec du Posca. I can make one go above the pot. We will erase the line with the Posca pen. Et une fois que vous avez fait les feuilles principales, vous pouvez commencer à en ajouter d'autres sur le côté ou un peu plus haut. Une fois que c'est rempli, vous prenez le Staedtler Pigment Liner. Moi, je prends ici le 01 pour avoir une taille à peu près équivalente à celle des motifs de Johanna Basford. So once it's done, you take your Staedtler Pigment Liner. Here I take the size 1 to have a size which is quite the same than the patterns that Johanna drew. And I just go above the lines. I don't worry if there is holes between the leaves because we can fill it afterwards with our colors. Je ne m'en fais pas s'il y a des petits trous entre les feuilles, ça ne doit pas être complètement rempli. On peut très bien compléter ça par la suite avec simplement une couleur plus foncée qui va remplir les espaces laissés en blanc.
Là où il y a des blancs, je peux ajouter des petites tiges, mais vous voyez comme on a bien rempli. Il n'y a quasiment pas besoin d'en mettre. Where we have holes, we can add the stems, but as you can see, as we have quite well filled the space, we really don't need to put too much stem. Now a little bit of white Posca to hide the black lines here. Maintenant je mets un tout petit peu de Posca blanc pour cacher les endroits où les feuilles recouvrent le bord du pot. Et en attendant que ça sèche, on va colorier le pot. And while we are waiting for the Staedtler pigment liner to be dry, we are going to color the pot. Je vais commencer avec le Polychromos sanguine 188. I'm going to begin with the Polychromos sanguine 188. Ensuite, je prends le Dark Naples Ocre 184. Then I take the 184 Dark Naples Ochre. Et ensuite, j'aurais bien pris le Burnt Sienna 283, mais je ne le trouve plus pour le moment. Du coup, je me suis rabattue sur le Prismacolor Chocolate 1082. And then I would have liked to take the Burnt Sienna number 283, but I couldn't find it, so I just took the Prismacolor Chocolate instead. Et ensuite le crème, numéro 102, and then the cream. Number 102. Maintenant que les feuilles sont bien sèches, je peux effacer les lignes au crayon. Now that my pigment liners are dry, I can erase the pencil lines. I go back with my sanguine to blend a little more. Je repasse avec mon sanguine pour blender un petit peu plus. Chocolate ou Burnt Sienna si vous avez pas perdu le vôtre, prenez le Burnt Sienna. Chocolate, or if you haven't lost yours, just take your Burnt Sienna. Dark Naples Ochre. And cream.
On amène un petit peu plus de contraste avec le dark sepia. Now we bring a little more contrast with the dark sepia. Ensuite, je prends un Posca ivoire parce que j'ai envie d'atténuer ces lignes. Then I take a ivory Posca because I want to attenuate those lines. I do it again because my ivory was almost empty, so it wasn't the right color. Je recommence parce que mon ivoire il était presque vide. C'était pas la bonne couleur. Voilà, ça c'est mieux. Et en attendant que ça sèche, eh bien on va commencer les feuilles. And while we are waiting for it to dry, we are going to begin with the leaves. Permanent Green, 266. Permanent Green, 266. Je fais quelques feuilles dans cette couleur et je ferai d'autres feuilles dans une autre couleur. I do a few leaves in this color and I'll make other leaves with other colors. May Green, Pine Green, 267. Pine Green, 267. Permanent Green Olive. Je viens simplement varier les couleurs des feuilles pour qu'elles n'aient pas toutes la même couleur. I'm just changing the color of the flowers, of the leaves, so that they don't have all the same color. Quite easy. Light green.
and cream. Et crème. Just blending the places where there is still some white. Simplement blender les endroits. Il y en a encore un petit peu de blanc. Maintenant, je prends le Permanent Green Olive et je viens dessiner par-ci par-là des feuilles qui n'ont pas de traits à l'encre. And now I take the Permanent Green Olive and here and there, I'm just drawing some leaves which doesn't have inky patterns, just to fill the holes. Juste remplir l'espace. Une partie avec le Permanent Green Olive et je pourrais faire ensuite une autre partie avec le Pine Green. So I make a part here with the Permanent Green Olive and then I make another part with the Pine Green. Maintenant, je viens prendre mes Staedtler Triplus Fine Liner pour ajouter un petit peu de zone d'ombre et de vibrance à mes couleurs. Now I take my Staedtler Triplus Fine Liners to add some vibrancy and some shadows. I'm beginning with the dark green, the number 055. Je commence avec un gris foncé, le numéro 055. I show you the color. Je vous montre la couleur. C'est un vert très très foncé. It's a very dark green. And on the darker leaves, I add some shadows and I add some lines. Et sur les feuilles les plus foncées, vous voyez, j'ajoute un petit peu d'ombre et j'ajoute les nervures de la feuille. Vous voyez qu'immédiatement, en amenant du contraste avec ce feutre, vous rendez votre plante beaucoup plus réaliste et plus vivante. So you see immediately, when you bring some contrast with this felt, your plant becomes more realistic and more vibrant. Now we'll do the same with this vibrant green, which is the number 51. Maintenant, on va faire la même chose avec ce vert très vibrant qui est le numéro 51. Here is the color. And with this one, we are going to bring some vibrant color to the lighter leaves.
Maintenant, avec le noir, on amène un petit peu d'ombre là où les feuilles se chevauchent, de façon à me donner du relief. Now with the black, we add some shadow, where the leaves are going up, one upside the other, and so it brings a 3D effect. Je l'utilise aussi pour accentuer un petit peu les ombres ici sur le pot. I also use the black here to accentuate the shadow here on the pot. Je viens blender ce noir sur le pot avec le sépia. On the pot, I just blend this black with the sepia. And on the leaves, I can also use the sepia to blend the black. Sur les feuilles aussi, je peux utiliser le sépia pour venir blender le noir. Figurez-vous que j'ai retrouvé mon burnt sienna. I have found my burnt sienna back. I'm just using it to blend the other browns and erase the lines of Posca. Voilà, donc je l'utilise simplement pour blender les autres bruns et effacer les lignes de Posca. Ensuite, je repasse ma séquence de couleurs, donc on passe au sanguine. Then I use again the same sequence of colors. So I'm using first the sanguine. The dark Naples ochre. The dark Naples ochre. And then the cream. Take back my ivory Posca to bring some highlights. Je reprends mon Posca ivoire pour amener un petit peu de zone de lumière.
little more sepia down here. Un petit peu plus de sépia ici. Like this. And I'm very happy with my day 2 of creativity. Et voilà, comme ceci. Et je suis très heureuse avec mon jour 2 de créativité. Vous êtes partant pour le jour 3? On se retrouve très bientôt pour la prochaine vidéo. Are you ready for day 3? I see you very soon for the next video. If you want to see a full review of this book, just click on the link that you find here to have a review of this book in French and in English. Si vous voulez une présentation complète de ce livre, cliquez sur le petit lien qui s'affiche ici sur la petite fiche en haut à droite. Et vous aurez la vidéo où je présente ce livre en duo avec Antoine. Just forgot, I have to fill my tracker. J'ai oublié, il fallait que je remplisse mon tracker. Moi, j'ai le petit rond de gauche. I have the circle, the left part of the circle. Un petit dégradé avec les couleurs que j'ai utilisées sur mes feuilles. I just make a gradient with the colors that I've used on my leaves. Voilà, jour 2 complété. Merci les amis, à bientôt. Bon coloriage. Here we are, day 2 completed. See you very soon my dear friends. Happy colorings. Bye bye.